Beredar video di media sosial hujan es disertai angin kencang terjadi di Depok. Dalam video yang diunggah oleh akun Instagram Info Depok, ID memperlihatkan sejumlah wilayah di Depok, Jawa Barat diguyur hujan es. Buliran es yang jatuh bersama hujan sebesar kelereng. Beragam komentar warganet tentang peristiwa hujan es tersebut. Hujan es, Kak. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen channel ini.